¿Cómo blanquear la ropa al sol? Para blanquear la ropa hay muchas formas de hacerlo, y la mayoría con productos químicos como la lejía o cloro. Pero también existen otro método para blanquear tus prendas, que aunque puedan resultar algo menos efectivas, no son tan abrasivas para la ropa. Pero antes, suscríbete a mi canal y activa la campanita de notificaciones. Te lo voy a agradecer. Pasos a seguir. Número 1. En primer lugar, deberás poner en un recipiente suficientemente grande agua con detergente para lavar la mano y el zumo o jugo de un par de limones. Sumerge en esa agua la prenda que quiere blanquear y déjalas reposar durante al menos 30 minutos. Número 2. Pasado este tiempo, enjuaga tu ropa blanca y procede a lavarla como lo hace habitualmente, es decir, en la lavadora y con el programa que mejor se adapte al tipo de tejido. No temas por el olor a limón, ya que este desaparecerá y tus prendas no desprenderán ese aroma. Número 3. Una vez lavada, tiende la ropa blanca en un lugar con luz solar directa, ya sea en cuerda de tender que pueda tener en el jardín, terrado o terraza, o ubicando el tendedero plegable en un lugar donde el sol incida directamente. Los rayos solares conseguirán aportar un color más blanco a tu ropa y eliminar esos tonos amarillentos que se producen por el paso del tiempo y que tanto detestamos. Número 4. Será recomendable que tienda la ropa al sol en las horas centrales del día, cuando la radiación solar es más potente. Asimismo, deberá dejar que la ropa se seque durante varias horas para que el blanqueamiento de tus prendas sea más eficaz. Cabe destacar que a la vez que mejora la intensidad del blanco, estarás ahorrando energía, ya que no usará la secadora para secar la ropa. Número 5. Recuerda que contrariamente a lo que te indicamos con las prendas blancas, nunca deberás tender tu ropa negra al sol, ya que lo único que conseguirá será que pueda descolorir y adquiera un aspecto horrible. Así pues, tu prenda oscura siempre deberá secarla a la sombra para proteger su tono y evitar estropearla.